Yazi ke nizabe nisenza ogqirha apha kwezi comments ni-diagnose kumanje kaloku ndinebhabhalaza beniserenze kaloku izolo ndihamba nezinye fuckboys ziyabusela utywala ezantwana azidlali. Yayazi ke apho ndikhoyo armrest protocol is observed kodwa mthiwa iseyo-armrest ngoku i-GBV le siyenza kuPrince ne-brand powers represented kaloku ngabantu abahle, but ke that's a story for another day. Adibane nona yami usoso phaa foni Ocean ulahlekelwe zizibhegi ziwe phaa zatshona phansi kwestage. Andiyazi uba ikhasethi liqhawuke nini kum, ndibona ngee-pictures kuthiwa ankile ubuye ibless apha foni nobizwa Dzedzi. Ndithi yes, but ke asikho lapho namhlanje guys. As much as uba ndizimenxe somntu mazimna, but yenye into endingenolunga kuyo zezaa relationships zi-toxic man. Kubona laa couple foni zivasas be-clean zinxiba i-matching outfits ziyonxila, but at some point yazi basoze kungaxatyanwa kuliwe. Umthuthuzeli uzakubuya sephethe iwave kasisanda ngezandla, umntu unemikrwelo ulunywe nolunywa ingeno nazifemeli makabanjwanye kulahlwane kuvula ikhesi mande iphele yonke loo nto leyo bayavana abantu again. Andizi mna uhambile kwalaa mos xa sixabene undibloke ndiphinde mna fondini ndizozibhakaxa pha kuwe rhawunye right fucking there. Ukolo mnye kwayitraya laa nto leya ndavuke ndiblokile pha kuWhatsApp. Ubani ndambloka back pha kuWhatsApp, ndabloka inamba yakhe ndayombloka ku-Instagram, Facebook, TikTok, YouTube. Andikho nakuTwitter fondini but ndamjoyina just for ubloka yena.